Happy Hojagri jotono no. Miya phasalo le Hojagri thang pale hapang tini sugwi phaio. Noni le tama tama khokjak bai kha naidi chini le. Kwbangma khokjak na ha. First te khokjak ra la ha muila. Ra soi rojak na ha. Khoklo khokjak kiriwi khagwi narwk thu tongkhe ba gana ro berai si. Mwtwi thang paikhe ba khoknai paijak bai ta. Amani tongmung. Omo hwnkhe ani ama, ama ba khe ni khoklo khokjak kha sai khna rw de. Dogan phiyok thwi tongkhe ba. Mwtwi thang paikhe ba sili ya khe. Hai kai tlang thang pai bai hako. Asa se phiyok thwi tong tei hwnkhe ba. Hai hachal mani ba hai phatar ble mwnakma noksing ble hai kwlango ta ba hai phukrok krok khe nukhoi si. Hai khok thokjak bai le hana bwkha. Hai ma muni gra si o khasa phajeng. Pas hoi khan si ko. Tei deng khama. Pas hoi khan rok nai. Hapana. Omo hai tok rok pung rok le khokjak liya. Post kok tong. Happy Hojagri ha hai ne tini bo hai phungbari se tang ba tini bo tong kho bole. Picture abhi baki hai mere dost. Na tia khokjak kiri bui sini apa hor samung kiri sma liya ka ang. Haba ang bo oro te kaisa no thui tong phai hwnkhe ba ama bre no jaga o hwnkhe ba. Ar jaga se mui thai rok kaijak, ar jaga se khoklo rok khagwi tisajak bo aro ama khe thujak laha. O thuma se hai doglama se kwlang kwlang khe thu. Phukro koro gana berai se hai doglama kwlang kwlang khe thu tongkhe bo hai pai hata. Mane ha kharsusu. Mo tei phai tong su ta borok se ma thugra sinai sarsa. Sare hinkhe party khaimani.